Bwkhano mwthangna hinkhe bwkhani luhano tikhlaina nango. Tei khwnananino start khaikhe abono hino interesting nangjago. I sadi teibo sadi, abo se sanai. Ang tini kotorma problem no solve khaikhe aswkno ani rang bainai. Chikonsa problem no solve khaina thangkhe rang bwswk khoros wngnai? 2, 3, 5 rupees. Tabuk romni doctor kotor problem kotormano solve khaikhe aswkno rang kwbang charge wngkhainai. Life o bwskango thangna hinkhai kwbangma problem no solve khainai. Bui ano swngo, life o bwskango himna hinkhai tamo khaina nang? Nwng bwskango se himna hinkhai tamo tamo swrwngthai? Bwskango himna hinkhai yakarna nangnai. Bwskango himna hinkhai kwbangmano yakarna nangnai. Tei English bai swijak tongo, "Drop the baggage, drop the baggage." Bus o norok travel khaiphuru, aphuru norokni yago bag tongo. Bus o norok travel khaiphuru norokni yago suitcase tongo. Tamo aphuru bus ni conductor rok nini o suitcase ni hilikma rokno check da khaiba? Tamo nwng 5 kilo hai khe 10 kilo toni o? Ihi, khaya check. Nwng jephuru train o travel khaiphuru nwng bwswk kg hinwi de nono check khai? Khaya. Tamni hinkhe nwng nini life o nwng himnani bagwi nini hilikma rokno mungsa nangya. Jephuru airplane o kana thangphuru airport o nini hilikma rokno check da khai? Khaio nini bag rokno. I tamni hinkhe nwng birna bagwi nini hilikma rok heleng wngna nango. Jephuru nini gana gini bui nang nungya kok sawi tongma rokno ignore khaina nango. Nono sabo tamo sa, abono nwng ta naidi, abono ignore se khaidi. Jodi se nwng abono kha nangwi tongkha hinkhe, abono English bai hino sweet revenge. Ingres rok Mahatma Gandhi no train ni dagar khiklai horo yak nang thangkha. Revenge bahai khe nahana? Je dino nono train ni dagar khiklai horo, ulo nono desh ni baire o dagar hor mano. Tei jotono no tikhlai hor bai mano. Abono hino sweet revenge. Ani o kokno jephuru phano muitu narwkdi. Nwng jeswk age o phano wng tongdi, 20, 21, 24 year o phano wng tongdi. Abo hai kok nang nungya kok rokno bwkhao ta nadi, ignore khaidi. Tamni hinkhe nini bwkhano hilik khaina bagwi buini bwkhao abo se uansukjak. Tamo khe nono tola khiklai mano, obo se uansukjak. Life o kuchugo kana hinkhai kotor kotor problem no solve ma khainai. Amtwi hinkhe se nwng kuchugo kai manai. Plane kuchugo kawi thango, abo hai kheno norokbo norokni life no kuchugo twlang manai.